Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Maria ukuliranji? Lero Ambuye Yesu afuna tichotse dzina la Maria, aliyense ayikepo dzina lake. Ukuliranji, ndikuliranji, mukuliranji. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 2 April chaka cha 2024. Ndi Lachiwiri la mulungu woyamba. We are still within the octave. Chimwemwe choti Ambuye Yesu agonjetsa imfa chikadali pakati pathu. Ndipo lero pamene chimwemwe chimenechi chili pakati pathu, Ambuye Yesu afuna aliyense mwa ife ayankhe funso limeneli: mukuliranji? Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 2 ndime ya 36 kulekeza 41. Tembenukani mtima ndipo aliyense mwa inu abatizidwe m'dzina la Khristu. Tidalandira kale ubatizo m'dzina la Khristu. Tikulikhala dzina la chikondi la chimwemweri. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Magalasi, abungwe la Divine Mercy, kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 33. Chauta amaonetsa chikondi chake chosasinthika pa dziko lonse lapansi. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 20 ndime ya 11 kulekeza 18. Maria ukuliranji? Ndipo iye akuyankha kuti ndawaona Ambuye. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za atumwi. Pa tsiku la Pentekoste, Petro anawuza Ayuda kuti tsono Aisraeli onse adziwe ndithu kuti Yesu uja mudampachika pa nthandayo Mulungu adamusankhula kuti akhale Ambuye ndi Mpulumutsi. Pamene anthu aja anamva zimenezi, adawalasa mtima, ndipo adafunsa Petro ndi atumwi ena aja kuti, abale, tsono ifeyo tichite chiyani? Petro adawuza kuti, tembenukani mtima, ndipo aliyense mwa inu abatizidwe m'dzina la Yesu Khristu. Mukatero machimo anu akhululukidwa, ndipo muzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Paja zimene Mulungu adalonjeza zija adalonjezera inuyo, ananu ndiponso anthu onse okhala kutali, amene Ambuye Mulungu wathu adzawayitana. Petro adalankhulanso mawu ena ambiri, nawachenjeza kuti muthawe maganizo potoka a m'badwo oyipa uno. Pamenepo anthu amene adamvera mawu akewo adabatizidwa, ndipo tsiku limenelo anthu ngati 3,000 adawonjezereka pa gulu lawo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 20 ndime ya 11 kulekeza 18. Pa nthawi yomweyo Maria adakhalabe ali chilili pafupi ndi manda akulira. Akulira choncho adawerama kusuzumira m'mandamo, naona anjelo awiri ovala zovala zoyera. Anjelo adakhala pansi, wina kumutu wina kumapazi, pamalo pamene padagona mtembo wa Yesu paja. Iwo adamfunsa kuti, inu mayi mukuliranji? Iye adati, chifukwa awachotsa Ambuye anga, ndipo sindikudziwa kumene awayika. Atanena zimenezi adachewuka, naona Yesu atayimirira pomwepo, koma sadanzindikire kuti ndi Yesu. Tsono Yesu adamfunsa kuti, mayi iwe ukuliranji, ukufuna yani?
Mariya ankayesa kuti ndi wakumandako, motero adamuwuza kuti, bambo, ngati mwachotsa ndinu, mundiuze kumene mwakayika kuti ndikawatenge. Yesu adati, Mariya. Iye adachewuka nanena kuti, Raboni, ndiye kuti aphunzitsi pa Chiheberi. Yesu adamuwuza kuti, usandigwire, pakuti sindinakwerebe kupita kwa Atate, koma pita kwa abale anga ukawawuze kuti ndikukwera kupita kwa Atate anga, omwe ndi Atate anunso, Mulungu wanga yemwe ndi Mulungu wanunso. Mariya waku Magadalayo adapita nakawuza ophunzira aja kuti ndawaona Ambuye, ndipo adawasimbira zimene Ambuyewo adamtuma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, pali mafunso awiri, lomwe in fact ndi funso limodzi. Mngelo wa Ambuye akumfunsa Mariya waku Magadala, ukuliranji? Ambuye Yesu ndi akunena kuti, Mariya, mayi inu mukuliranji? Ndi funso limene inu ndi ine tikuyenera tiyankhe pamene tikuchita chikondwerero ichi cha Pasaka. Mumatani mukakumana ndi manda mmene mulibe Ambuye Yesu? What do you do when you encounter an empty tomb? Petro ndi Yohane atafika kumanda kuja nkuona kuti manda ali pululu, iwo adabwerera ku Yerusalemu, adabwerera ali okhumudwa, adabwerera alibe nyonga, adabwerera atathedwa nzeru. Mariya waku Magadala ataona manda omwewo amene Petro ndi Yohane akubwerera, iyeyo akulira komanso atathetsedwa nzeru, in confusion and grief, she stood outside weeping, nkumalira. She remained close to the tomb of Jesus. Mumatani mukakumana ndi manda amene ali empty, amene mulibe Ambuye Yesu? Izi zikuyimira nyengo zimene timaona ngati Mulungu sakuyankha mapemphero athu, nyengo zimene timaona ngati wina aliyense sali mbali yathu, nyengo zimene timaona ngati kulibe mawa, nyengo zimene dzuwa sitimaliona, nyengo limene timangoona chisanu. Mumatani Petro ndi Yohane akubwerera, Mariya waku Magadala akuyima pompo mothedwa nzeru koma akulira. No matter how hopeless the situation may be, stand close to Jesus. Kaya nyengo zikhale zododometsa chotani, kaya nyengo zikhale zothetsa nzeru motani, osachoka pamanda a Ambuye Yesu. Anthu amatithawa, anthu amatisiya, anthu sayenda nafe moyo wathu onse. Muonatu imfa imatiphunzitsa zambiri. Ukamwalira amayamba ndi abale ako kukukana kuti ukagone ku chipinda chako, kumene udayika chibedi cha ofuofu, kumene mudayika zonunkhiritsa zosiyanasiyana. Imayamba ndi mipando kukuthawa pa nyumba, ena amati pa sitting room, pa balaza, amatulutsa zonse ugone pamene paja. Ku chipinda akukana, mipando ayitulutsa, galimoto yako yomwe amakukaniza okwera utsogolo ukakwere kumbuyo. Anthu amathawa, ndalama zimathawa kumene. Koma Ambuye Yesu afuna ationetse kuti ngakhale nyengo zoneke ngati sizikuyenda, no matter how hopeless your situation may be, stay closer to the tomb of Jesus. Mukuliranji? Sindingathe kunena pano, sindingathe kudziwa chimene chikubweretsa misozi m'maso mwanu. Why are you crying? Ndeti dzifunse kuti zimene ndimalirira m'moyo, is it worth crying for? Is it worth dying for? Is it worth heartbreaking? Is it worth kunyanyala? Mukuliranji? Ena chimene chikudya mtendere wawo ndikuti chibwezi chinatha. Ena chimene chikudya mtendere wawo ndikuti kuntchito adapatsa demotion. Ena chimene chikudya mtendere wawo ndikunena kuti anthu ena adasemera dzinyawo, timatero adakambira zoyipa. Ena chimene chikudya mtendere wawo ndikuti alephera kupata izo zimene anzawo ali nazo. Ena chimene chikudya mtendere wawo ndikuti awo amene amaoneka ngati abwenzi awo adakambira zoyipa. The question is it worth to die for? Is it worth crying for? Ambuye Yesu pano akufuna kuti ngati nkulira tizilira chifukwa cha machimo athu. Mukumbukira amayi aja timakamba mobwereza mu nyengo ya Lentija,
kuti musandiririre ine, mudziririre inu pamodzi ndi ana anu. Kodi ineyo panopa ngati ineyo wansembe ndimatha kuona moyo wanga wa machimo kudziririra? Ambuye Yesu akunena kuti mukuliranji Mariya? Aliyense achotse dzina la Mariya nkuyikapo dzina lake. Koma ndikubwereza funso lija, zimene timalirirazo, zimene timalakalakazo, zimene zimatisowetsa mtenderezo, zimene tikufuna titachotsa nazo mpaka ena moyo wathu. Is it worth dying for? Is it worth crying for? Is it worth kugonera panja? Is it worth kunyanyala? Amayi mukuliranji? Inu mukuliranji? Ine ndikuliranji? Kenaka tikuona kuti mkatikati mwakuliramo Mariya sanathe kuwazindikira Ambuye Yesu chifukwa choti misozi inadzadza m'maso mwake. Nkutheka Ambuye ali kale pakati pathu. Nkutheka Ambuye Yesu akuyankha kale mapemphero athu. Koma chifukwa cha misozi yochuluka, misozi itha kuyimira machimo athu, misozi itha kuyimira ulesi wathu, misozi itha kuyimira zonse zimene zili ma barriers amene presence ya Ambuye Yesu imapanga concealed. Tikulephera kuona dzanja lake, tikulephera kuona ukulu wake. Ambuye Yesu akumutchula kuti mayi mukuliranji, Mariya mukuliranji. He calls us by name. Kutchulidwa munthu ndi dzina kumasonyeza kuti you've been mastered. Mmaona ife amene timakhala ndi zifuyo, ziweto, agalu, mbuzi ndi zina zote. Sinaveko mwina mbuzi ndi zina zote, koma timaona anthu agalu, amphaka, even ng'ombe kumene, even ena mpaka nkhuku kumene amazipatsa mayina. Once ziweto zija zapatsidwa mayina, mukangotchula dzina lija, chiweto lija chimabwera. It means you have mastered it. Ambuye Yesu pomutchula Mariya dzina lake, akutiuza kuti iyeyo amatipanga master, ndipo amafuna kuti ife tizipita kwa iye chifukwa iye ndiye mbuye wathu. Unfortunately, nkutheka kuti ambiri mwa ife tili ndi ambuye ena, osakhala ambuye amene amatitonthoza, osakhala ambuye amene amatilenga mwatsopano, osakhala ambuye amene akutiuza kuti zakale zonse zapita tiyambe moyo watsopano. Chododometsa chimene chikundipatsa ine chidwi nchonena kuti Mariya adanzindikira Ambuye Yesu atayamba kuchezerana. Bambo ngati mwanchotsa ndinu, mundiuze kumene mwakayika. Yanu ijazimayi mwina amachita kuomba manja, ine sindimafuna zachibwana, takangotonetsani mtembo wake. But the point is, only atapanga enter into a conversation with Jesus, mmene anayamba kucheza tikumakambirana, ndi pamene anazindikira kuti kani ndi Raboni aphunzitsi. Until inu ndine titakhala pa ubale ndi Ambuye Yesu, ndi pamene tingazindikire kuti ndaphunzitsi. Ambiri tilibe ubale ndi Ambuye Yesu, tikungofuna mphatso zimene Ambuye Yesu amapereka, zabwino zimene Ambuye Yesu amapereka. Lero Ambuye Yesu akunena kuti pakhale ubale. Pamene tipita ku nsembe ya misa every day, pamene tiwerenga mawu ake every day, pamene tilandira masakramenti pafupi, ndi pamene ubale wathu umakhazikika. Ndipo chinthu china chimene timafuna tisinkhesinkhe tsiku la lero, Mariya atangomuzindikira ati ndiphuma anathamanga kuti akanhage, akankumbatire, nde Ambuye Yesu anamuwuza kuti don't touch me, sindinakwerebe kupita kwa Atate yanga. Nchifukwa chani Ambuye Yesu akumuwuza mawu amenewa? Tilingalire zinthu zitatu. Choyambirira, Ambuye Yesu uka kwa akufa sakufuna kuti timpange possess. Ambuye Yesu uka kwa akufa wabwera ndi madalitso siyana-siyana, wabwera ndi mtendere pajatu atauka kwa akufa akakumana ndi ophunzira ake, mawu amene akumamba nawo ndoti mtendere ukhale nanu. So akufuna zabwino zimene wabwera nazo atauka kwa akufa, zabwino zimene akutitsanyulira atauka kwa akufa, tisazipange embrace ife tokhayi, tipite tikagawane nawo anzathu. Ambiri timafuna kuti Yesu uka kwa akufa timpange possess. Oh my Jesus, oh my everything, oh my, yes, he's our God, but let us go out and share that Jesus. Mariya amafuna ampange possess Jesus akhale Yesu wake yekha. Chachiwiri, Ambuye Yesu akufuna a spiritual relationship. Sakufuna kuti tiende, pa Chingereza amanena kuti we shouldn't walk by sight, rather we should walk by faith. Afuna tiende naye ndithu mchikhulupiriro. Sakufuna so pakhale ubale ndi Mariya wakuthupi chabe, ubale ongooneka ndi maso chabe, pakhale ubale wakuzimu. Nkutheka ambiri mwa ife tili pa ubale ndi Ambuye Yesu, koma ubale wakuthupi chabe. Ubale ongoti atichiritse, ubale ongoti atipatse promotion, ubale ongonena kuti zakuti zitendere, ubale ongonena kuti atipatitse zooneka ndi maso. Ambuye Yesu akunena kuti tikhale tsopano pa ubale umene it's beyond zooneka ndi maso. Potsirizira chimene akutionetsa tsiku la lero, Amariya koyambirira kuja ati amaganiza kuti ndi mmodzi mwa alonda akumandaja, osadziwa kuti ndiye Yesu uka kwa akufayo. Yesu abale amapezeka
amaoneka m'malo amene sitikuyembekeza kuti tithopezamo Yesu. Yes, amapezeka m'masakramenti. Tikayang'ana masakramenti aja, ena mwina pamene tikulandira masakramenti amatha kuseka. Mmakalapira nje kwa wansembe. Inde amapezeka in a garden, amaoneka ngati mlonda wakumanda. Wansembe moja, nchifukwa wansembe akamagwira ntchito yake is another Christ. He acts in persona Christ. Ino ndine, pamene tinyozera malo amene mmapezeka Ambuye Yesu, timanyozera madalitso athu omwe. Ena amatidabwa makamaka tikachita misa zapanja za maliro, akudabwa kuti akatolika tikupita kukalandira zinthu zooneka ngati bread kapena vinyo, tikalandira nkumachita kupereka ulemu kugwada. Ena samvetsa yankho lake, mukawuze kuti Ambuye Yesu amapezeka mwa zooneka zopepuka, amapezeka mokhala ngati mlonda wakumanda. Ino ndine yakwana nthawi yoti tidzifunse kuti ndi zinthu ziti zimene timazinyazitsa, zimene ndi gwero la chipulumutso, limene ndi gwero la mtendere, limene ndi gwero la kuyamba bwino m'moyo mwathu. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti atithandize pamene tikuyankha funso ili kuti tikuliranji. Kodi zimene ndikulira ine, zimene ndimalirira ine, nzoyeneradi kuzilirira? Tithandizeni Ambuye Yesu tsiku la lero kuti popukuta misozi yathu tiyambe ubale ndi inu amene kudzera mwa Mariya mukutikodola kuti tsopano yakwana nthawi yoti tilandire chipulumutso. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.